Saya Sabrina Hasilnya. Nah, kita hari ini berada di tempat wisata baru, yaitu Glamping Batu Laba, Bendungan Ria Mekanan, Kecamatan Banjarbaru. Ternyata di sini tidak mengalahkan tempat wisata-wisata daerah lainnya, karena lokasi ini memang cocok buat yang suka menikmati alam terbuka, salah satunya kita. Wisata Bukit Batu Sungai Luar di Desa Tiwingan, Kecamatan Aranio, Kabupaten Banjar hanya berjarak kurang lebih 80 km dari Banjarmasin. Destinasi wisata ini berada di bantaran Waduk Ria Mekanan. Jalur yang kita tempuh dari Banjarmasin langsung menuju ke Banjarbaru. Sudah. Ini tunggu mereka nih. Berapa orang, Pian? 4 orang. Dewasanya. Dewasanya 40. Sekarang kita menuju ke perkampungan untuk parkir mobil dan menuju pelabuhan untuk naik perahu motor atau klotok. Perjalanan dari pelabuhan ke Batu Laba ditempuh sekitar 15 menit. Nah, parkirnya di sini, Pak. Sudah. Parkirnya di sini. Iya. Sekarang kita menuju pelabuhan untuk naik perahu motor atau kita dapat menyisiri Waduk Ria Mekanan dengan melihat pemandangan atau panorama yang sungguh mempesona. Dengan hembusan angin sepoi-sepoi pegunungan menambah kesejukan di lokasi ini. Kita mereview glamping kita di sini. Ini layar pertama tenda. Terus kita bisa masuk ke dalam. Di sana juga disiapkan jaringan listrik. Nah, di dalam tenda utama di sini juga tempat tidur yang sudah ada matrasnya. Ada meja. Sekarang saatnya kita makan siang. Thank you.
anginnya dingin sekali. Biasa aja rasa ini kita di pagi hari, jadi kita menunggu matahari terbit. Bagus kan lokasinya? Orang-orang pada bangun semua karena ingin menikmati cuaca di pagi hari dan ditemani kicauan suara-suara burung. Pasti kalian penasaran kan dengan lokasi ini? Yang hobi mancing juga bisa di sini. Tinggal duduk manis dari pelantaran blending. Tinggal lempar tuh pancing. Yang ingin ke sini tentu harus booking dulu. Tidak bisa semerta kita harus datang dan dapat tempat. Kalau kita bookingnya hampir 3 minggu baru kita dapat lokasi ini. Penuh perjuangan kan? Sampai jumpa di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.